Na! O, ma di fflydio. Iawn. So, nath ni ti wythnos dwytha, ti mewn eto mi? Na, dwi'n joinio Minecraft wan. Oce, iawn, gyd i weld beth sy'n digwydd. Mae'n rhaid i gwersi lle fy'n 2 funud. O, fi fan. Gerbwyd. Oh dear. Creeper. Just lladd y creeper yma cyn dechrau. Oh, no, really creepy. No walls. Da yma? Iawn. Helo? Hei, ti'n gwybod fi? Ydw tad? Do, ne? Beth i gwybod? Ddim yn gwybod. Ti'n gwybod fi? Ydw tad, dwi'n gwybod chdi. There we go. Did he join you? Hold on. Wait for it. There. Di gweld chdi. Di gweld name tag. Di gweld name tag. There we go. O na! Come mewn. Mae'n really dywyll. Ynddi. Oh. Wait, what? Iawn. Chi'n gweld eto? What? Pwy yw Phantom? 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 Oh, os ti ddim yn cysgu. Okay. Beth? Fi actually mewn y byd cyntaf nawr, fi'n credu. Ti'n gwybod y castell? Achos... Iawn. Ie, fi ddim yn gwybod sut. Iawn. Rhywbeth hitio fi. Os fi mewn Ti'n gwybod beth sy'n digwydd? Rhywbeth hitio fi, yn ddim yn gwybod. Dwi'n cael teleporti. Ie, fi a Slime Ball wedi teleportio i'r hen byd. Iawn, oce, dwi wedi gosto blaen i chi arall, teleport chi eto fi. Iawn, Diolch. felly, iawn, be ydych chi'n meddwl sy'n digwydd? Be ydych chi'n meddwl di hyn chi? Neu deithin chi bod gwers hanes oedd hyn, felly, be o'ch chi'n adladu wrth yswytha? Hi. Pentre, ia? Ie. A be sy'n digwydd y pentre wan? Mae di fflydio. Mae'n mwy na llifogydd. Iawn, mae'n mae di ddymchwel a mae'n llun dros diw benno. Felly, pa hanes ydych chi'n meddwl bod hynny yn debyg i? Meddwl. Felly, siŵr braidd i fod yn dysgu amdano fo yn ysgol. Blwyddyn dwytha. Tryweryn? Capel Celyn? Ia? Dwi'n gwybod. Dwi wedi dweud barod chi, so Capel Celyn, iawn? Tryweryn. Chi'n gwybod am hanes fan'na? Da. Oed, chi wedi gwybod amdano fo'n dech? Felly dyna sydd wedi digwydd i pentre bach i wan. Felly, bydd na ddim mynd yn ôl ne, bydd na ddim byd felly yn anffodus, oce? So, bydd ni'n rhannu mwy o adnoddau yn disgod yn rhoi bach mwy o hanes o'r lle i chi, erthyglau bach chi a pethau chi cael darllen, ond dyma ni. Felly, yn hanes go iawn gafodd Capel Celyn a'r dyffryn o Capel Celyn yno fo i lyfogi i cael dŵr
i Lerpwl. Felly gael pawb i'w symud o'i tai, o'i cartrefi nhw, o'i cymuned, a'i symud i tai arall. Oh! Iawn. So dyna sydd wedi digwydd. So dyma oedd pentre chi. Felly chi'n gweld pethau, chi'n gweld tŷ chi? Yep, Dyma ieir fi ac y lama fi ac fatha. O, beth i mynd? Si rhaid chest gan Oh, fatha. sorry. O, beth i mynd? A, mae'n iawn, pa ni. O, beth i mynd, sti? Beth ti'n neud efo'r can? Fi di marw eto. Sorry. Iawn. Felly, dyna ni. Dyna gwers hanes ydi yma. Felly, dim ateb fel ni disgwyl sy'n chi dim ateb. Ond, ie. So, Waw. felly mae'n cael, dim ba pob beth chi di mynd fan. Felly, Oh, Dyna- come on! iawn? Oce. Felly, Dyna ni eisiau ateb. ie, dyna ni isio. Iawn? Oce. Felly, ar ôl chi fel yma, dyn ni'n di wneud gêm bach wahanol ydi yma. So, wythnos nesaf, mae pethau mynd i newid bach mwy, oce? Wythnos nesaf, fydd ni'n neud hwn ar pnawn dydd llun. Felly, oce. iawn, so dyn ni'n di dechrau prosiect newydd wythnos nesaf, ond tan hynny, bach wahanol heddi yma. Oce? Iawn. Felly, dwi'n teleportio chi rwle, a dyn ni'n dweud bach o PvP a PvE, oce? Oh! Dwi'n amazing ar PvP. Yes, dwi'n caru PvP. Iawn. Oce, gen i help yma ddaw i ti? Dwi'n mynd i just jumpio lawr achos i fewn i dŵr. Iawn. Felly, Dys i just fel spider yma. iawn. Un, Diolch. Dydy yma, da ni stuck. ti'n teleport, dwi'n gwybod. Teleport dy hun at fi, Rich, sfed i di. Ie, wel do. Iawn. Pwy'n llac ar y fyd eto? Oce. Iawn. Felly, dwi yn mynd i roed opsiwn i chi. A mond un opsiwn. Mond un cyfle chi'n cael, iawn? Os ydych chi yn rhoi pob peth gen chi, wan, pob peth gen chi yn y gist yma, pa bynnag ydych chi'n dewis, a rhowch enw chi ar ei dopa, gawch chi nhw nôl ar diwedd PvP, PvE. Ond, os ydych chi ddim, dwi'n mynd i agor hwn o bydd y laf arno fo, arno chi, a bydd chi'n colli pob peth am byth. Wow. Okay, dyna'r bargen. Wow. Just a wow. Okay. Beth os dim byd gyda chi o gwbl anyway? Sgwrs i boeni. Okay, Wait, that's Wait, fine. ni'n rhoi stwff ni gyd mewn chest. A Dwi dwi'n di enw roed ti, pob peth, rhaid i just... enw ti ar yr arwydd wedyn. Enw ti arno fo? Enw ti arno fo. Dwi'n mynd... Ie, ti'n dwi'n neud hwnna? mynd gwybod sut di. O ie, na, dwi'n gwybod beth. Ti'n mynd i roed yna gwyd. Iawn, sori, bai fi dyn ni. Be na'n neud ydi? Ac dwi efo potion, so dwi'n mynd i sefyll dwi'n mynd. Oak sign, hwnna fanna. Iawn, be na'n neud ydi wneud hyn. Na roed oak sign i chi yn y gist, oce? A dyn, beth dwi'n gwneud i jyst dwi'n oak sign nes gen chi. So da ni'n mynd i roed o ar ben y chest. Ne, ie. Felly, oak sign fanna. Oak sign fanna. Oce. Gyda fo? Iawn. Iawn. Ti'n ma be, Gwiz? Ie. Sy'n mynd i edrych? Oce. Dwi'n mynd i ymuno. Oce, rhan o. Ydy hynna'n deg ddo bod dwi'n gwybod lle mae pethau? Ond mae'n anodd i ti gyrraedd nhw hefyd, dwi wedi rhoi bach y stwff ers ti fod yma. Felly, mae'n lot o PvE yn hwn iawn, oce? Felly, diolch hawdd i chi goroesi. So, na ddweud chi wan, mae Rich a fi wedi bod yn cuddiad pethau rownd y byd. Mae'n gist y cefn i chi cael stwff i fedru cwffio a goroesi. Oce? Pathio fel sy'n dweud, oce? Felly, cymerwch amser chi. Pwyll o potu, pwyll o gwylltio. Mae hwn wedi dod yn brysur ac yn fler berig, oce? Da ni'n cwffio ein gilydd yna fo. Gawch chi gwffio gilydd, gawch chi gwffio pa bynnag ydych chi isio. So dwi'n mynd i newid o wan i Friendly Fire arno, iawn? A dyn, bod chi'n cael gwffio. Friendly Be, Fire. dwi'n cael... Wait, hold on. So, 3, dwi'n teleport i chi.
At y fi, oce? Wait, Next no, to no, no, hold on. Ia. Hold on. Hold on, oce. Sweetheart. Fysi. Feel lot. Probably sure. So beth ti'n dweud? Dyna'n PvP a hunger PvE yw e heddiw? Ie. Ie, PvP, play versus player, play versus environment. O, oce. A byna lots o environments. Be di cael poeni myny? Dwi'n gweld pobl yn mynd i mewn i chests nhw, de, Gwiz, dwi'n gwybod. O, chi'n cael pethogiau, neu agor y top, a byna laf arno chi. O, di. Ie, na, dwi just checio fy mae pob efo. Fel dys ti'n o'n rich. Iawn. Wait, so da ni'n rhoi pob peth mewn chest? Yndes, os chi ddim, dwi'n agor y laf arno chi. So mae'n gallu 5 eiliad wan. Oh gosh. Whoa. Dwi yn hunger, dwi'n methu sprintio. 4. Okay, dwi'n barod. Iawn, oce. Felly, dwi'n spawn i chi'n rhywle weddol dawel, oce? O na, dwi heb dim A hunger. dyna dwi'n just yn gadael chi yna. So mae fyny i pawb, oce? Iawn. Elgar oedd yn mewn gynta. 1. O, dwi'n cael dechrau. Chi di ddechrau. Dos di fel ti isio. Dwi heb dim hunger, dos, o dwi'n methu. Whoa. Oh, mae'n blazes up y peth. Os o hunger di cael cyddiad rhwng y map? Be, bwyd? Ie. O, achos oed. dwi dwi'n yn- marw. Nes ti roi fi right ar bwys lava? Sorry, Morgan. Ti'n gwisgo am y mei. Hei! Lle wyt ti am, Morgan? Ti'n ôl fama? Na fi nôl yn y byd greiddiol, y castell greiddiol. Iawn, oce. Sut i fod i newid yn lle? Oh god. Yay! Oedd hwnna'n gyflym. O na. O, dwi'n dead. Ww. Dwi heb dim hunger, dwi'n methu neud yn byd, dwi'n methu rhedeg. Oh gosh. Anwyd. No way. Di pawb di marw? Iawn, anwyd. Wee. Di ddim yn lafa wan. Yay. So di pawb arall yma, neu di pawb fatha... O, mae'n Ie, eisiau dwi ddim garw. marw. Ie, nes i lladd. Kind of rhoi gyd o stwff fi yn y chest. Fydda gyd o stwff fi. Na, iawn, mae'n eisiau. Nes i lladd... Ie, ti'n fawr bwyd? Pa mae'n y vex yma? Mae'n e bwyd rownd y cefyd. O na, dwi heb dim hunger cyn dechrau, so. O na. Iawn. Eisiau fynd i chod yn bwyd o'n methu. Iawn, mae'n e bwyd yn mynd i fod ar y bont, oce? O, oce. O, god. Dwi'n mynd, Rich. O, dwi eisiau sticker gorneli. Oce, diolch yn deud fi. Dau pillager ag slime ball, so. Mae eisiau mynd yn amhosib on. Iawn. Os mae'n rhaid weithio fel tîm a lladd y peth eraill. Nes i neud 9 nugget, achos nes i ffindio iron. O, gwrdd teg, Rich. Da iawn. Gen ti crossbow an, Rich? Oes. Gwrdd teg. Gyda'i un ar ôl. Paid o waster fi. Ie, dwi wrth ymwyl y castell. A fi, O, a fi. Os dwi'n lladd un pillager de, mae Gwiz yn sbonio 10 arall. Mae fi a slime ball yn cael ein rhyfel, wel, brwydio ei hunain. Na! Ar bwys y castell. O, na. Na! Whoa, na. Oh, no. Oh! Dylai ti ddim trio nofio mewn lava, Rich. Mae'n dweud, Dwi'n Rich teimlo. would try to swim in lava. Mae'n y syniad gwael. Nid yn teleportio fi. Oce, Oh my gosh, mae hwn yn nuts. Mae gymaint o... Oh! Yep, Ie. ddim byd. Fi just efo leather armor. Lle nes i sbonio fi? Ia.
Dim yn gwybod. I'll do a hunger bars run. Oh no! No! Ti'n sod? Na. Ond na i cymryd am chi dda. Blemer, castell. Yes. Oh! Dwi'n mynd i just- Dwi'n mynd off i hwnna. Mynd am chests. Lle mae Iron Sword fi? Byd! Pam ni? Byd! Oh god. No. No, dwi'n methu... No. No. O, mae gen i loads o stuff down there. O, Oce, ni di teleportio fi. Ia, rhaid. rhyfedd bod dim yn gada chdi aros o fyna, degwys. Ie, dwi wedi rhaid y world spawn yma, ma'n de, i fod. Ond dim yn gweithio. Dwi'n mynd i marw dwy waith. Probably because mae'n entities, eitha. Dyna ti'n meddwl di o, ie? Yeah, bad entities. O, achos technically, dych chi dal yna, dych chi'ch ben fi'n dydell. So, anid. O, na. Anid. Na, dylsfa weithio. Oh, dwi'n have a heart. Teleport? Ie, set world spawn. Fyma. Ia. Iawn. Dylsa ni wedi stasio Diamond Sword o'r lapi dyditha chi. Ooh! But dim hunger. Dian. What? Oh, glass bottle. Oh, diolch. Blaze na. Dim hunger, dwi ar one heart. Yw y T-Rex yna fo? Ti'n siŵr teleport y T-Rex? Ia, please, Met. Diolch. Dwi'n dead. I di setio spawn point yna fel? Dwi wedi gwneud, di fod. O, diolch os di heb di gweithio. O, oce. Dwi'n gwybod bod yna lot o stwff ar y bont na, de. A mae gael at y bont na, de. Ti'n gwybod. O, os dim byd. No! Aimbotted. Dydi blazes wedi hitio blazes efo drwg. Ti'n gallu teleportio fi i'r lle na oedd ni'n rhoi gyd o stwff ni? Na! Pam? Ac dyna pwynt y sialens da. Gyd i taro fi gwynt ti isio. O, heda mae'r gan. Ia, mae nhw ochr ma hefyd. Iawn, na i rhoi clue i chi, iawn. Y lle gore, hefo'r stwff gore, ydy'r lle hefo mwy o lava. Okay. Ni di teleportio. Oh my god. Yay! Sut fi'n defnyddio'r chest thing? Pai ffaini. O, na. Be? Mae hwn yn rhy anodd. O, nes di spawn i fan yr eich? Do. O, Just one do. ti'n ma pawb arall? Fi nôl yn y castell. Wel, ardal castell. Dwi'n cario mwyn sponio yn tyfu, achos fi wedi cysgu yn tyfu cyn. Oce, iawn. Felly, os dwi rhoi sydd yma o pawb yn cysgu ne, ydyn nhw'n meddwl pawb yn ei spawn i nhw wedyn? Neith. Iawn, oce. Be dwi'n dweud de, dwi'n ei spawn i... Teleport i pawb yma. Dim wan, dwi'n y lle lafa, dwi'n newid cael drwach. O, so Siom sy'n ei teleport i fa, Rich. Dwi'n rhaid tri gweld. Dwi'n wedi creu gwlau fan ywan. Ti'n bold? Pam? Oi! O, na. Isio feit? Dydyn yma. O, ti'n unlucky bod fi'n chwarae Skyblock brynu am bob dydd. Ti'n fawr, Rich? Do. Cwta? Chwarae UFC, yes. Di chwarae UFC? Yep. No, dwi'n rhaid. O, Pillinger. O, na. Iawn. Felly, Never dod yn rhaid yma.
No, come on. Iawn. Okay. O na. Please ready to me. Pillagers. Teleport. Please. Dailiad. Dailiad. Right, guys, we're down and on. Hello? Yeah. Iawn. Aros gyfam yn y tablet gyfam. It's up to you. A dwi'n... Okay. Na, pwyll y gadael meiliad. Yeah, he's fine. Na dwi'n... Na, aros. Ia, Wow. dwi'n gadael sy'n erbyn o. Yeah. Ti'n tablet ti dwi bari mi. Ti yma reis, lle ti di sbonio? Na, dwi wedi castell chi, sori. Oh. Stop. Iawn. Diolch. O, dwi'n tablet y TV. Oh, no! Iawn, oce. Paid a hit fi. Paid. Had i drws cacau. Iawn, oce, dwi'n dweud gwlau yma. Cysgwch yn y gwlau, a wedyn dylsa hwnna. Ia, ni. Wedyn, caniatau i ni. Am bod ni'n nos tu allan hefyd, so. Stop. Smwch. 1 gwely. 2 gwely. 3 gwely. 4 gwely. Rhaid i chdi gysgu yma hefyd, dwi'n fel, gweith. Iawn, oce. Na'n neud o. Pawb gysgu yn y gwely, dyn. You mean now, rest now, there are monsters nearby. Oh, no, na chi, ie. Pawb yn y gwely. May. Ni di May. neud. Na, tit. Mae'n dweud, Dyn ni just spawn yma, May. you may not rest neu rhywbeth. Monsters nearby. O, ie, ges i hwnna fyd. Ie, dwi'n sbonio fo ma. O, ddech chi, respawn point set. Pwy bod ni'n cysgu'r yr un There are amser? monsters nearby. Yeah. Aros y cymiliad. Oh, mae'n... Leave bed, right, mae di gweithio nawr. Cool. Did you respawn points, May? Di gweithio? Fe ni 5 o'n i'n neud yr un amser. Dwi'n gwybod bod di gweithio sti. Mae di gweithio pawb arall. Dols di gweithio ti hefyd. Na ni. Oce, na ni. O ia, respawn point set. Heda! Pam maen nhw'n mynd yn really araf? Ydych, mae'r boi fi ddim ar super slow mode. Bit... O. Diolch, i weld swn i'n neud. O, i mewn... O, na. O, rhaid rhaid ti just... Falle mi fi mewn crouch mode. Ie, o'n i mewn crouch mode, sorry. O, hams mewn, pa ni. Ni'n meddwl, pam mae fe'n cerdded fel hen ddyn? Dwi'n misio siomi chi, de, guys. Na. Ti di cael nhw, rei? Dwi wedi gael nhw. O. Oce, byddwch chi'n ofalus rwan. Maen nhw ar bwys y gwlau. Hei! Na! Maen nhw yn y respawn point ni. Dyna'r problem. Slime ball! Man. Na! Mae di dweud stwff i gyd. Yes, nes i gael ti! Mae'r pillage yma efo enchanted. Mae bob dim yn y lava. Dwi'n meddwl bod gyd a stwff di wedi mynd rwan. Dwi efo enchanted, ond fes yn fan efo enchanted crossbow dwi'n di gael o. Dwi'n meddwl, soth o'i ro. What a shot! Crossbow. O, mae'n awr. Chwyth o. Get away from me. Ow! No, you can't go like this. It cannot be this way. I will not die this way. No! Dwi'n di pwysio chdi yn y lava. O. Cofiwch cael drws. Trwy fan e? Oce, dwi'n gweld drwa, dwi'n meddwl beth dwi'n cael ti. Hey! Hey! Combination rhedeg. O! Na! A, dwi'n newid gael boots. Ti'n gwybod,
fel pyramid. Os Oi! yna roots yn fan'na. O ia, di gweld. Be? Ti fod i fynd ffordd ne? Wel, dwi'n mynd ffordd ma! Oh dear. No. So, yes, fydd yn neud yn byd amdano fo, Yndi yn. Yeah, gallai just teleporto ti i'r lava fel Ie. naeth e gyda ni. Be bynnag ti torri na adladu sydd wedyn. Na! Rhwng aros. Na, dwi'n mynd i cael y bow a dim yr aros o hwnna. Na, paid ti a meidio cael yr aros. Na. Sorry, Elgar. Os fan'na... Dwi'n mynd i torri fyny fel yna. Na, Pellinger. Di stwff na ddal yna, ti go? Dim syniad. Job chdi, Pellinger. Oed, i roi ddo. Gosh. Fydwm gael ato fo. Dwi'n dead, dwi'n one Point. Osa. Rich, dwi'n helpu ti. Oh! Oh! Oh no! Lwtio. Ah, nes i ddyn nhw yma? Maen nhw reit tu allan y drws. Os dwi'n agor y drws, wneud i just charge o fewn. Ah! Maen gosh. nhw'n dear. enchanted. Dwi'n mynd i fyny. Oh Dwi'n my dead. god, mae gen i fod o 5 pillager. Dwi'n weld spawner, nes i weld spawner. Wel, Torio. Wel, nes i trio, mae yna fel tri. Mae yna un o dau o fe enchanted. What? Enchanted. Pob beth di gael ei gymryd. No! Have at. Oh. Iawn. Mae yna set o stwff netherite yma ne. Yle, yn y lle la? Ie. Oh gosh. Oh, go then. Oh, wrth gwrs ti angen neud o lot anodda. Iawn da! Oh my gosh. Mae rhywbeth yn taflu tân. Nes i pwysio slime bod yn y lava. Iawn, dwi'n meddwl de, dwi'n neud i lle laf yn anoddach. Beth? Beth? Dyn ni gyd yn marw fel mae e. Oh Y god. lle i gael y stwff netherite. Mae hwn yn anoddach wan. Okay. Beth fel y tŵr yna, gyda'r ysgol mawr. Ie. Ah. Yn hoffi'r gêm yma. Gwys! Styn? Ysdi? Wel, Oh, mae'n yn silly. sut ti'n mynd i mewn? Mae yna un ffordd mewn yna. Mae drws. Ia, mae drws i mewn. Ydi o? Na, mae'n drws yna. Mae'n drws yna. O beth, y drws yn rhywle arall. Iron boots. Na. Aimbotting. Oce, dwi wedi gweld y ffordd. Iawn. Ti'n y tŵr ma. Absolutely. Mae yna iron boots yna O. hefyd. Bydda chest o fanna, dyn am y deg. Mae yna chest bob man. Ond mae rai nhw'n gwag, dyna'r unig thing. Ie, Richard roed un yna. Nath o pillage i ti fi'n y lava reach fy mynd i fewn. No! Mae Dyna di bod, mae yna un lle efo trident a tarian, sy'n wedi bod yn eto. Lle? Dwi'n dweud. Mae'r whole thing yn trap. No! Ti'n angen bod yn really gyflym. O, mae hwnna'n amhosib, fan gwys. Diar amhosib. Mae'n amhosib, hwnna'n literally yn amhosib. Na, mae'n bosib, mae'n bosib. Ah! Ceg. Gosh. Dyna'n hosach i ni. O, di mae, mae'n amhosib fan yna. Ie. Iawn, oce. Na! Oh. Mae'n harsh, Elgan. Oh, Ah. O, na. Ysgwth o barag. Aros o ia. Na.
O, gyd ti'n meddwl adlu Rich gael o? O. God, so dwi'n mynd i fynd lawr. Chyda, Rich. Gael o. Ah! Dwi'n fe, pan ti'n gwybod bod gennych chi ffrindiau, de? O'r di fynd lawr y hawsa. O'r rhamas fe? Rich, di'r unig un sy'n mynd efo'r un ofnadwy o ddar fyd. Hold on. Fi'n gwybod lle da ni. Gyda ni. Dyn ni o dan y castell. Da iawn. Ti'n gwybod? Dyn ni o dan y castell. Fi fel gyda bara ag aros. Ys ti ddatus o mei? O, na. Mei? Fi fel croucho. Ys ti ddatus yna? Well, ti'n kind of torri grass block ar top y castell. Ac mae o literally just yn bedrock pyramid. Mae'n Ys ti wyt ti impossible. then? Ti wyt ti ar y funud? Yep. O. Ti'n fawr yma then? Ni o ti di thing spawn? O, ne, na spawn thing di mynd. Oh, na. Okay, settings. No, Okay, go. Ydy'r peth... Ydy fel trade yn sy'n fynnag. Chdi siarad yn dal yna. Fi efo'r cyfredeg efo Chesco sy'n mynd i fod... na, dwi'n mynd ar. Ysgrifennu fi fydda yma ta? Mae'r cyfredeg i ffwrdd o pillager. Yn briliant. Os gen i ddim arfau na dim byd, so... Fi'n heitio ti. Waw. Oh, god. Oedd hwnna'n anodd. Mae'n really annoying. Credu falle mae angen cael rhyw fath o arf cyn neud y bit yna. No, Iawn, dwi'n mynd i roi falle arfer ar ben tŵr fel yna. No! Oh, gosh. Na. Oes y chests ar ôl? Oes, mae'n chest roll. Sef o rhywbeth yn nhw? Dyna'r cwestiwn. Oes, mae hwnna. Yn y lle lava, sydd fi'n byd yna? Pwy sy'n cael drws? No! You're stuck! O, hwnna! Mor ffynnu, Rich. O, hwnna yn briliant. Does that ddim byd yn dod yn y chest? Fi'n gwybod hynna, dyna pan dwi'n mynd yna dim mwy, dwi'n just... mynd yna, efo ti. Rich, ti'n meddwl am yna stwff mynd yn y chest dwi'n, Rich? O, na, mae'r chest yn mynd. Beth yn bod efo ti? Oh, God! Sa'n bod i mor, Harry. Please. Ti'n mynd, Rich? Be? Dy chest yn y stwff dan ti'n mynd? Dwi'n mynd... Na, ddo. Ti'n cael stwff? Na. Ti'n siŵr, Rich? Na. Mae Marca di cyrraedd o lefo stwff. Ti'n gallu agor yn mynd. Ben sy'n mynd i Right. first person. Wee. Right, sut fi'n cymryd e? Dwi'n meddwl dwi'n gwybod lle sef o'n Inventory, sydd da, ond dwi'n meddwl gael yna. Os dwi'n wedi cymryd y chest. Right. Mae gen i broblem. O na.
Os ti'n gael y stwff, de, o'r chest, ti'n methu mynd o yma. Dim eto. Os ti'n gael y stwff o'r chest, ti'n methu mynd o yma. Ti fynd? Pam? Sa'n ffordd i fynd o yma wedyn. Sut fi'n... Oh na! Dylsyn fod. Sut ti'n rhoi o'r chest i inventory, a wedyn beth ti'n neud? Ti'n gallu defnyddio fe wedyn? Ti'n clicio fo. Ie, so mae dibynnu beth sgyn ti, Morgan. Mae dy fi crossbow a arrow. Face to face o Oh, Pai! Na! O, falle. Na! Dyna ddim digon. Dwi'n... A fi'n gwybod Dwi pam, yn- so nhw'n compatible. Oh, Fi ddim yn hoffi ti. Na! Na! cymryd horse stuff then. Dwi'n e? Dwi ddim yn O, hoffi ti'n ti. ennill. Dwi'n gwybod beth dwi'n e, ond... Do amdano ti. Dwi'n eisiau dim byd i wneud efo'r shulk yna. Oh, damn. Dwi wedi ffindio fel beth o da o, yes. Gwydd? Ia. Bys ti'n cael bwyd, ysgwch chi dda? Dwi wedi cael lot o bethau da. Beth yw'r thing yna? Dwi efo trident. Oh, fi di golli horse. Oh, my... Am ryw reswm, dydi cael hwnna fi ddim yn regenerate, li. O. No, no, Dwi no, efo... no, no, no. No, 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 no. Dwi'n just Na. dropio hwnna. Dwi efo fel... A, dwi'n gwybod pam. Da chi'n eisiau gwybod beth dwi efo? Dwi wedi cael bethau... Dwi efo trident o bethau. O, ti di cyrraedd fanne. Do. I have a dangerous weapon, Rich. Na. A dwi efo snowballs hefyd. A dwi'n gwybod pwy dwi'n mynd i hitio. Na. Mei, tell ti. No! Sut ti'n hyd yn oed yn... Oh, ma hwnna'n anodd. Oh my god, oh god, oh god. No, dwi'n dead. Dwi'n stuck. Shulk a box. Dwi wrth y modd efo'r shulkers ma. Be di vindicator, dwi? Dwi'n efo shield, so wedyn... Maen nhw'n hitio shield, maen nhw'n hitio fan ôl. Na, eisiau disgyn. Na, eisiau farw. Oh no. Oh, gosh. Dwi'n yn gael trident o pethau. Oh no. Oh, Beth efo gosh. neb di cymryd nhw. Oh, fi'n hedfan. Yeah, dyna beth mae'r shulkers yn neud. Oh, right. Oh, dwi'n heitio to pillage. Oh, mae shulkers yn taflu ti yn yr No, awyr. no. Rich, Oh. Helo. fi angen y sword. Peidiwch. Fi angen y sword. Na. Rich, fi angen y sword. Na. Dwi ar un heart, dwi'n methu neud yn byd. Please. Beth mae large boots yn neud I ti yn y sefyllfa yma? Ti'n mynd agor cist a just large boots yna. Dim lot o... Oh no. Yes. Dwi'n gweld y trident o pethau Rich, dwi'n dod. ti mor glên. O, na. Be dwi di Come on, neud? trident. Pydych am... Dim ar trident. Gynna fi. Oh, well, dim pwynt fi'n mynd lan fan hyn then. Ac dwi efo O, Gwydd, shield. please, stopio. Sbonio random, dwi'n di golli stwff fi. Na, Oh, dear. na. Oh, na, dim Y piglet. Mari Llwyd yma. Neu Mari Llwyd. Oh, Be... Mae hwn yn hectic. no! Mm. Dwi'n siŵr neb cael y trident. Gafon ffafr, Gwy. Ia. Point o'r lle ma. Wedi lle mae'r gwely, de. Ia. Dod â bwyd I fi, please. Oce. Iawn. Crossbow, heb dim Iawn. bullets. Surprise, Ti'n bach o surprise. help fo. Ti'n gallu fi rhaid bach o weapons I chi? Ia. Ia, oce. Iawn. Dwi'n di farw beth bynnag, so dwi'n di dechrau crossbow yn y lava. Ia. Dwi'n yn weapons. Dwi'n di farw. Diolch. Dwi'n di helpu chi. Rhaid ti. Ia, dewch chi respawn point yma.
Dwi'n mynd i farw achos dwi'n levitatio, dyn nhw'n levitatio gorffen. Mewn, Iawn. le. O, hi farw. Oce. Iawn, ta. Dwi'n dod byd neto. Ia, dwi'n mynd i cymryd. Aros o pawb yma. Pawb dod nôl lle mae'r gwlau. Cau ydw. Oi, be ti'n neud? Right. Dwi'n mynd i marw. Iawn. Dwi'n rhaid pethau yma. Dwi'n mynd lot, jyst o bach i fi. Mae'n bwyd yn ei bawb, so rhannwch o. O, oce. Ond dwi'n heb dim... Iawn, mae'n... Swnsa? Dwi'n mynd i roi diamond sword ar top. Os gael cael eto gweithio na fi. Diamond sword fan eich. Iawn? Dwi'n sôn yn lle... O, man. Oce, go. Na, si trwy ddo, mae'n hitio zombie pigman. O, lwcus. Sod fi. O, mae dal ne. Da ni gyd ar un pickaxes hefyd. Ynddi? Ia, cael i fyny. Ti. Na, ddim pickaxes, ddim angen torri yma. Sut mae'n dringo? O, mae Vindicates yn fflio. Ie, di gwybod achos y show boxes bethau. Dim ar diamond sword. Mae dwi wedi cyddiad ar ôl yma. O na! O, eisiau chi'n sod fi. Ble? Pwy sydd ddim yn cael drws? Dwi ar half a heart. Ynda. Dwi'n sori. Oh dear. Iawn. Or maybe not. O, fel os eich yna. I checio sydd i cyddiad fo fyny fan. Oh, dwi'n suffocating. Phew. Bless you. Bentith. Pam yna gunpowder? Iawn, dwi yn mynd i roi Oh. netherite armor set. Os nid i agor bwgs eto. Tam elga di neud. No, dwi efo levitation. Oh dear. Please don't hit me. Jesus Christ! Oh my God! Iaith. Oh, na. Gyd y stuffi. Iawn. Dwi yn mynd i roi set cyfa o netherite armor. Yeah. 2 potion of regeneration. Yeah. A 40 bara yn rwle. Iawn. Ond dwi'n dweud o'n nadw anodd i chi gyrraedd o. A bynnag sy'n cael o gyntaf sy'n cael o. Dwi'n hedfan. Nes bod ti'n Dwi'n hedfan. marw wedyn mae fe. Wedi mynd am beth. Oh. Nes i syrifio fel Mae fe'n anodd. 15 pillager ond efo shield. Mae'n iawn neud e, oherwydd Efo bod trident. gwydd yn
sbonio loads o stwff sy'n anodd i ni, de. Dos ni weithio mewn gilydd i trio gael... Ti dyn ni mwy o netherite yn y lle lafa, gwydd? Ddim yn y lle lafo yn ola gwahanol. O. Nawn ni weithio mewn gilydd i gael o. Lle mae o? Ti'n dweud yn ni lle mae o? Na. Ond dwi... Cliw i chi. Lle mae lot o stwff di sbonio wan, dyna lle mae o. Calo! Wow. Dwi'n efo teacher. Ti gyda'n barod? Do. Da iawn. Oh gosh. Wel, rhan Na, fwyaf dwi'n o'n efo. disgyn. Cos o fi'n... Nathan! Oh god! Beth yw'r things yna? Na. Pwy sydd yn rhaid y pen masif? Pwy sydd yn rhaid yna? Ni'n ifo. O, beth hyn, ia? Ti'n sword yn y chest? Na, ti'n sword? We have a sword and do. Lots. Lots of swords. Nes I ddim cael y potions, though. No, dwi'n levitator. Dwi'n mynd mor uchel. Ooh, maybe not. Ti'n lli... Na. Iawn, eto mae stwff nôl yna. Rhaid i just cyrraedd o. Na helpu chdi, wargan am chdi. Ble ni'n mynd? Yn lle lafa. Ble ni'n mynd? Mae o fatha'n pyramid. Pyramid, oce. Oce, o'n i jyst ar ben y pyramid, oedd dim byd fyna. Mae'n cymryd lot i laf hyn. Ie, na, dwi'n Ie, mynd. dwi'n Dwi'n mynd. Dwi'n methu fforddio i marw. Methu fforddio marw. O, na. Ie, dwi'n gallu fforddio marw. Felly fi'n mynd amdano fe. Ti eisiau tîmio? Ti eisiau ma'n gilydd? Oce, be ni fod wneud lan y top nawr? Fi ar ben y pyramid. Be ni'n neud? Beth yw'r Mae'n stwff yna. Nôl un o'r stuff chest. yna? Oh, Ti'n hello! sôn am Marine Pyramid? Hello! Dwi'n meddwl. Na. Dwi angen reinforcements. Ar top fan hyn ti'n sôn am, right ar y top, ble mae'r thing rhino yna. Ie. Right. Ond does dim cist na dim byd fan'na. Dwi'n dod i helpu chi, guys. Dwi'n dod i helpu chi. O, beth i... O! O, na. Rhaid i ffwrdd, Rich. Rhaid i ffwrdd. Version Minecraft o Rhino. Ah! Come on. Na. Si'n gweithio yn y gilydd? Dwi wedi gwneud hwn yn anodd. Come on, a rhino yn fflio. Yn heater beth os yn eich di fflio. Fi'n hoffi nhw achos fi ddim di fflio o'r blaen. O, mae yna hammer a sword yn y gist. Iawn. Morgan, dyn ni gyd steid yr agos ar y funud. Yes! Sorry. Elgan, dwi'n mor sori. Trio gael yr... Fi di concro un tŵr. Hwn di tŵr fi wan. Dyna ni gobeithio sy'n rhaid pobl yn neud fi, just fatha... Dwi wedi trio rhoi bwa saeth a crossbows ar y cefnilliol. Ond, i chi fedru just aros fyny yna. Lle mae tŵr chdi, Slaibol? Fi mewn? Mae o fatha'n surrounded Fi yn y thing, ond ys ddim chest. O, A ben y lle. Oh! Okay. Dwi di Damn sword! concro'r tŵr. Jesus Christ! Damn sword! Iaith. Dwi'n dead. Oh, beth yw'n fynd? Oh, heb bwaf, dyw'r seithau yn Dwi'n fod diamond wastro sword. amser. Oh, gosh. Lle wyt ti, Slaibol? Dwi ar random tŵr ma.
Fatha... Ti'n mewn i cael Fi lama. lan y top, edrych, nawr beth, fi ar y top y triong. Lawr. You were diamond Lawr sword. fyma. and Be? she just O, lawr threw fyna, lava. oce, sorry. Oh, You were so diamond beth ti angen, sword. gwasgu agor? Ar y top y tri? Ie. Oh L2. my god. Dyna'r ail waith fi wedi bod yn fanna nawr. A ni jyst yn sefyll lan y fe, ble mae'r cist, a ni ddim yn gwybod y roi ti'n mynd lawr. Na. Dyna ni. So. Right. Beth yw'r orb gwyrdd yn neud? Slime dio. Slime, oce. Gai pickaxe? Na. Ti di bwa saith? Mae diamond sword. Gai arrows? Dwi literally just eisiau Dwi jyst arrows. mynd i fynd yn eto. Ready to go. So beth, mae'r slime, os ti'n taflu'r slime... Era. Oh. Era. Ah. Era. Mae'n o blyn o'n faned, ond na era. Dim mae diamond sword fi di mynd. Be? Oh, no, it got disconnected. Same. Gwys hynna? Ie, mae'n Do dod dama, lawr. just era. Era. Stwff fi. Dwi'n gwybod, ni mor agos hefyd. Dyna ni. Mae deud server is full. So dwi'n methu joinio. Ie, fi, dim di, Ie, fi'n credu mae angen fe ail wneud, neu dod yn ôl ymlaen gyda. Ie. Ti'n gymryd i'w 2 munud sydyn, Ydi, guys. ydi. Dwi ddim yn hir. Ond bydd ni'n dod i ben mewn 2 funud, beth bynnag. O, ie. A dyn... Ie. O, bati fi. Gyd dwi'n gweld arno'n di Mojang. Dwi'n di weld, ti ddim. Dyna gyd i'n gweld. Strange. No. Ti dal ddim yn gadael fi join. Na, dyna trio... Close application neu data. Be sy'n digwydd? Be sy'n bod ar y funud, gwys? Just dyna di cael o blaen, just dda mae'n dod yn reit random o ffordd. Di'r gem cael ail ddechrau. Ond mae dwi'n Na, trio dwi- eto wan. A dyn, gan i weld. Gwys stuck ar y sgrig yn bo angio. Dod fan. Iawn, be nawn ni gael wan, de? 1 rownd ola, gweld pwys gallu goroesi'r hirach. A dwi'n wedi cael gwared o'r drws yn y lle da ni respawnio. A dwi'n ar ôl yn fanne. A un peth da ni eisiau trio hefyd yn y wythnos nesaf, cyn i chi fynd, da ni eisiau checio faint o bobl ni gael yn y gêm. Okay? So dwi eisiau chi aros arno yn bach i ni wedi gweld faint gawn ni mewn un gêm o Minecraft. Lôn, bydd yna iawn. Yna, dwi'n mynd i trio close application eto. So, beth sy'n digwydd wan, then? Mae iawn, dwi'n dod nôl fo wan. A dyn. Da ddim eisiau chwitha fi ar y funud. Be fa?
Iawn. Daliw'r lein. Di Minecraft dim lawr, nag di, Rich? Na, na, jecio wan. A ti'n gwybod, dwi'n mynd i ailgychwyn y PlayStation sydyn. Cos di o just ddim eisiau neud. Dwi'n mynd i cael lawr. I Windows. Dod arno fo. Sorry, mae'n oce? Mae'n iawn. Dwi dal ddim yn dweud bod chdi ar. Ie, na, dwi'n dod arno wan. Ie. Godos wneud o'n weithio. Dy dal ddim yn gweithio. Rhyfedd. Na. Sef, server chdi ag oes? A just y game ei hun. Na ddangos i beth dwi'n cael... Os ti'n gwybod beth chi'n bwysio Minecraft fyny, a mae'r sgrin gwyn yn dod fyny. Ie. Dyna dwi'n mynd pasio hynny. Ti'n gwybod beth ti'n gorau neud? Be? Mae'n digwydd lot. Mae'n wedi fod i patcho fo. Ti'n gorau delay y game, wedyn ail installio fo. Iawn. Iawn, oce. Iawn, oce. Ne, dyna sydd wan, gan am llawer o ddewis. Na. Dwi'n cymryd hi, mae'n cymryd... Dwi'n cymryd hir, de? Ie, na. Iawn, oce. Iawn, dwi'n meddwl ni ddod o sesiwn mai ben hoge, iawn? Ie. Wedyn, nawn ni siarad sy'n sesa, ond bydd ni'n neud prosiect bach wahanol o sesa eto, iawn? So fydd ni'n adeiladu... Ti eisiau dweud, Rich, achos yn Ynys Môn mae'r castell, de? Ie, adeiladu castell Abercheiniog. So mae Menter Môn, pwy dwi'n gweithio i, de, efo'r Menteriaeth Môn, yn berchen ar gastell ar Ynys Môn. So, byddwn ni'n adeiladu castell Abercheiniog, a gewch chi fwy o fanylion a bach i'w sy'n nesaf hefyd pan fyddwn ni'n cychwyn adeiladu o. Wel, iawn. Iawn? Ta. Oce, gwelwch chi oce? Diolch. Iawn. Oce, ta-ra. Ta!